nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 7 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, Hkyunghkying ajet, amyu sazet lamang hte nawku hpung shiga, Sara Byin a mungga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 9, kaji 14 kaw na 15 hta na rai nga ai. Yesu shanhte hpe htan let, hkungran poi kaw du nga ai manam ni gaw, la ningnan wa shanhte hte rau sha anga nga dingsa, shanhte sharung shayawt na ma ai ni? Rai timung, la ningnan wa hpe shanhte kaw nna woi la kau ya ai nhtoi ladaw du wa na ra ai. Dai shaloi, shanhte lusha gam na ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, lusha gam ai lam hpe anhte na chye lu ga ai. Madu Yesu gaw hkungga ni mahkra hta na myit masin hkungga sak jaw ai hpe shi ra sharawng dik rai nga ai lam hpe mung chye lu ga ai. Ndai lusha gam ap nawng kyu hpyi ai ladat gaw, ap nawng dik rai nga ai. Ya ndai Madu a kabu gara shiga hta, Yawhan Baptista a sape ni hte Hparishe ni gaw, shanhte lusha gam gam re lam hte, Yesu a sape ni mahtang hpa majaw lusha n gam ma ta nga san ai. Dai zawn san ai gaw, Yesu hte sape ni hpe mara tam ai lam sha rai nga ai. Chyum mungga hta tsun da ai gaw, lusha gam ai ladaw hta, tinang a ra sharawng dik ai lusha, n kaja ai lai kyang langai ngai hpe kabai tawn kau shakut lu ai lam ni mung, tinang a mara matu dan hkam ai lam nan re. Ndai zawn, mai kaja ai lam ni hpe tinang a prat hta galaw shakut ra ai. Shing rai yang, masha ni a ra kadawn ai lam ni hpe grau mu mada wa ai. Dai majaw, mai kaja ai magam lam ni hpe grau mu mada nna, lusha gam ladaw hta kyu hpyi shakut let, Karai Kasang a matu aten grau lu jaw hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, Hkyunghkying lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na Hkyunghkying lamang hta, yu ma naw tsam hte, nga ma jam pan a lam hpe tsun dan mayu nngai law. Moi, shinggyim masha nnan shaprat, gingjing aga nnan shalat ai ten hta, yu ma naw tsam hte nga ma jam pan ngu ai, shi yan shadang nga ma ai da. Nga ma jam pan gaw, progress tsawm ai shi sha rai nga ai da. Shan yan gaw pu pu si si ten tu wa masai. Kanu kawa ni mung shan hpe mayaw htinggaw de ya na matu myit hkrum ma ai. Rai timung, nga ma jam pan gaw, amyu roi sai bung ai, yu ma naw tsam kaw wa na n kawng wu ai. Yu ma naw tsam hpe yu kaji wu ai da. Shi gaw hparaw nsam tsawm ai hte shabung nna, ra shawng ai lam mung tsaw lu ai. Shi gaw kanu kawa ni hpe mungkan ntsa hta hpung shingkang grau rawng ai wa, n-gun atsam grau ja ai wa hta sha wa na, ngu tsun wu ai. Mungkan ntsa hpung rawng dik ai gaw kadai? Shi myit yu yang, jan she rai nga ai. Mungkan ting hpe sahtoi ya ai atsam rawng nga ai, nga nna, nga ma jam pan gaw jan shabrang nga ai, jan ga de lung wa sai da. Jan ga de lung nna, jan shabrang hpe e, "Jan shabrang e, nang gaw mungkan ting hpe nhtoi jaw lu ai wa rai ndai. Ndai mungkan hta hpung shingkang rawng dik ai wa rai sai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai. ngu wu ai. Jan shabrang wa gaw, nga ma Jampan e, mungkan ting hpe jahtoi lu ai gaw teng ai. Rai timung, wam wam sumwi ni e, ngai hpe ka-up dat yang, ngai nhtoi lu nngai, ngu htan dan wu ai. Nga ma Jampan gaw, aw, she rai nga ai, nga nna jan shabrang kawn, wam wam sumwi hpang de bai yu sa nu ai da, sumwi brang hte hkrum nna, sumwi brang e, nang gaw jan a nhtoi shingkang hpe pyi lu shingnip kau ya ndai. Nang gaw ndai mungkan hta hpung shingkang rawng dik ai wa rai sai, ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai, ngu wu ai da. Sumwi wa mung, jan a nhtoi hpe ngai lu shingkang ai gaw teng ai, rai timung, hpung rawng dik gaw n rai nngai, ngai hpe nbung e ahpawt dat jang, ngai poi mat nngai, ngu bai htan nu ai da. Aw, she rai nga ai, nga nna, nga ma Jampan gaw nbung shabrang hpang de bai sa sai da. Nbung shabrang hpe hkrum nu ai, nbung e, nang gaw sumwi hpe pyi lu ahpawt shapoi kau lu ndai. Nang gaw mungkan hta atsam rawng dik ai wa rai ndai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa n ga, ngu wu ai. Nbung brang wa mung, nga ma Jampan e, nang tsun ai hte maren, sumwi hpe gaw lu ahpawt nngai. Rai timung, ngai n-gun ja dik htum, atsam rawng dik htum n rai nngai. Ngai gade ahpawt timung, hpun du hpe gaw n shapoi kau lu ai, ngu htan dan nu ai da. Aw, mungkan ntsa hta n-gun ja dik gaw hpun du she re a hka? Hpun du hpang de bai sa sai da. Hpun du e, nang gaw nbung e ahpawt timung, n daw ndai. Nbung hpe pyi dang ai wa rai ndai. Nang gaw n-gun rawng dik ai wa she rai sai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai, bai ngu wu ai da. Dai shaloi hpun du brang wa mung, nga ma Jampan e, nbung e ahpawt timung, ngai n daw ai gaw teng sa, rai timung, n-gun ja dik, atsam rawng dik gaw n rai nngai. Ngai hpe dumsu brang e daru yang, ngai daw wa na sha re, ya pyi shani shagu daru kanyet shingsang nna, kanga nga nngai, ngu htan dan nu ai da. Aw, n-gun ja dik gaw dumsu brang she rai nga a hka? Nga ma Jampan myit n taw ai, dumsu brang hpang de kagat sa nu ai, dumsu brang hpe mung, dumsu brang wa e, nang gaw nbung e ahpawt timung n daw ai, hpun du brang hpe pyi lu daw ndai, n-gun ja dik, atsam rawng dik ndai, ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai, ngu bai tsun wu ai da. Dumsu brang wa mung, nga ma Jampan e, nang tsun ai teng nga ai, hpun du brang hpe ngai daru nna kanga lu ai, rai timung, n-gun ja dik gaw ngai n rai nngai, ngai hpe shingga sumri hte dun yang, dun ai de ngai gade n kam timung, hkan nang ra nngai. Dai shingga sumri gaw ngang dik ai, ngu htan dan nu ai. Aw, shingga sumri she n-gun ja dik rai a hka, bai myit la nu ai. Nga ma Jampan myit n taw ai, la kaja lu na matu, grai atsam dat nga ai. Ya shi gaw shingga sumri hpang de bai sa sai. Sumri shabrang wa e, nang gaw dumsu brang hpe pyi dun lu ndai. Nang gaw ndai mungkan hta ngang dik, n-gun ja dik, atsam rawng dik she rai ndai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai, bai hpyi nem nu ai. Dai shaloi, nga ma Jampan e, ngai dumsu brang hpe lu dun timung, n-gun ja dik, atsam rawng dik ai wa gaw n rai nngai. Ngai gade ngang timung, yu ma naw sam e kawa yang, di mat ra nngai. Yu ma naw sam a wa gaw dai dik ai, mungkan ntsa hta n-gun ja dik gaw, yu ma naw sam she rai lan law, ngu dan nu ai da. Shing rai hpang jahtum, nga ma Jampan gaw shi yu kaji ai n kawng ai yu ma naw sam kaw wa ra nu ai da law. Tsawra ai shagam dat nu wa ni, ndai maumwi gaw moi ji woi ji wa ban prat law law hta hkai ai maumwi rai nga ai. Shayi sha ni, tinang a garat rui sai ni ai hta n kam wa ai, tinang a amyu hpe yu kaji ai, jatsam amyu ni hpe yu kaba ai shaloi, shadum sharin let hkai dan ai maumwi rai nga ai. Mungkan ntsa hta shinggyim masha shagu gaw, shi atsam hte shi n-gun atsam rawng ai hkrai, manu dan ai hkrai rai nga ai. Mayu kasha n la hkraw ai shadang sha ni, tama la ni kaw n wa hkraw ai shayi sha ni hpe i, hpun hkawng hpe mai shingtawt timung, hpun du hpe n mai shingtawt ai nga nna, shadum sharin chye ma ai. Jatsam ni hpe shingtawt, shalai kau mai ai, tinang a rui sai hpe n mai shingtawt kau ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Tsawra ai kanau sha ni e, lamai si gaw lamai hpun nhpang hta hkrat ai, nga ai ga malai hte maren, tinang a amyu rui sai hpe manu shadan ai ni tai ga, yu kaji ai, n kaw n law di ai lam ni hpe koi kau ga, dai gaw galu kaba lam, myit hkrum mangrum ai n-gun shabawn hte galu kaba lam hpe gaw shaw sa wa ga, ngu na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a Krawdung Lai Ningli hte Krawdung Myit Shingwang ngu ai laika buk hta, laika ka sara La-awn Seng Raw ka shalat da ai hpe hti garan dat let, ndai bat na lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, myit mada ai hte rau hkawm sa ga, ngu ai Wa Shabyin Francis a lusha gam ladaw a mungga hpe e ndau ya mayu nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte gaw shaning shagu nna lusha gam ladaw aten hkawm sa ai lam hpe kamsham myit mada ai lam hte rau hpang nga sai re. Ndai lusha gam ladaw hta anhte gaw shut shai ai lam kaw na myit malai lu ai kumla rai nga ai wan wu chya hkam la ai lam hte anhte hpang nga ga ai. Chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw anhte a myit masin hpe hpaw nna, Karai Kasang a chyeju hpe hkap la na matu saw shaga nga ai. Dai hku nna, yubak mara hte si hkrung si htan hpe dang kau ai Madu Hkristu a Paska awng madang poi hpe kabu gara ai hte shanglawm lu na matu, kasa Pawlu hku nna jahtau tsun da ai ga gaw, si hkrung si htan gaw awng madang hte shamyit kau hkrum sai. Si hkrung si htan e, na a awng madang kanang nga a ta? Si hkrung si htan e, na a padang kanang rai nga a ta? 1 Korintu daw kaba 15, daw kaji 54 kawn 55 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Kaja wa nga yang, wudang hta chyen ai hkrum nna, hkrung rawt wa sai Yesu Hkristu gaw, anhte a makam masham a npawt hte Kawa Karai Kasang a ga di rai nga ai, shi a tsawra ai kasha hta jahpring shatsup ya nga ai. Dai gaw, htani htana asak a matu, myit mada lam a ga shaka mung rai nga ai. Ndai lusha gam ladaw hta, Jubli shaning a chyeju hpe anhte hkam la nga ai ten, myit mada lam hte rau hkawm sa ai ngu ai lachyum hte, Karai Kasang gaw shi a matsan dum lama ai hte anhte yawng hpe jaw ya ai myit malai lu nna, galai shai ai lam hpe anhte bai myit yu na matu tang madun mayu ai. Ndai lusha gam ladaw ngu ai hkrun lam hta hkawm nga ai anhte gaw, langai dinghkrai hku nna mung, wuhpung wuhpawng hku nna mung, Karai Kasang a saw shaga ai hpe hkrum ai rai nga ai. Shawng nnan e, myit mada ai hte hkrun lam hkawm ai lam, Pilgrims of Hope ngu ai Jubli ga baw gaw, Pru Mat Wa Ai laika hta tsun da ai hte maren, ga sadi tawn da ai mungdan de Israela amyu masha ni kabu gara ai hte hkawm sa wa ai hkrun lam hpe myit dum shangun nga ai. Mayam prat kaw nna lawt lu wa ai shaloi, dai yak hkak ai lam hta shi a amyu masha ni hpe tsawra nna, shanhte hpe tutnawng sadi dung nga ai Madu Karai Kasang a ra sharawng ai hte lam madun ya lai wa ai rai nga ai. Anhte a prat hta anhte hkum anhte hte tsawra ai ni a matu grau kaja ai prat hpe tam let, tsinyam tsindam hte zingri zingret hkrum ai masa ni kaw na hprawng hkawm nga ai hpunau ni hpe n myit yu ai sha, Chyum laika hta lawm ai pru hkawm ai lam hpe myit yu na matu yak nga ai. Shing rai, myit malai lu na matu shawng nnan na shaga la ai lam gaw, anhte yawng ndai prat hta hkrun lam hkawm nga ai ni re ai hpe chye na ai kaw na pru wa ai. Anhte a prat hta ndai lam hpe gara hku madun dan ai hpe san jep yu na matu saw shaga nga ai lam rai nga ai. Ngai gaw teng sha hkrun lam hkawm nga ai kun? Shing n rai, n shamu n shamawt ai sha, hkrit tsang ai hte myit mada shara n nga ai a majaw, n shamu n shamawt ai sha rai nga ai kun? Shing n rai, nye a shingnum nga ai shara kaw na pru na matu n ra sharawng ai hku tsap nga ai kun? Ngai a shari shadang hpe jahten kau shangun ai yubak galaw ai aten ni hte masa lam ni hpe tawn kau da na matu ladat tam nga ai kun? Anhte a shani shagu na sak hkrung lam hpe pu htawt masha, shing n rai, maigan masha nkau mi a sak hkrung lam hte myit tau yu ai gaw, anhte a matu kaja ai lusha gam ladaw a hkan sa ai lam rai nga ai. Shanhte a mahkrum madup ni hpe myit tau chye na matu hte, ndai lam hku kawa a nta de wa ai hkrun lam hta grau nna rawt jat galu kaba wa lu na matu hpyi shawn taw ai hpe mu tam na matu sharin la nga ga. Ndai gaw, anhte hkrun lam hkawm ai ni yawng a matu kaja ai myit masin hpe jep joi ai lam rai nga ai. Lahkawng hta e, rau hkrun lam hkawm sa ai lam rai nga ai. Nawku Hpung gaw rau hkrun lam hkawm sa na matu, Sinada byin na matu, shaga la hkrum ai. Hkristan ni gaw kaga masha ni hte rau makau hta hkawm sa na matu, shaga la hkrum ai. Galoi mung, langai hkrai hkawm sa ai ni hku na n mai rai ai. Chyoi pra ai wenyi gaw, anhte hpe tinang hkum myit maju jung nga ai hku n re ai sha, tinang hkum hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hte hpunau ni hpang de matut hkawm sa na matu shadut ya nga ai. Rau hkawm sa ai ngu ai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hku nna, anhte yawng a shari shadang hta npawt tawn ai kahkyin gumdin lam hpe ngang grin hkra galaw ya ai. Kaga masha ni hpe n-gun n jaw ai, n hkap la ai, manawn masham ai, masu hkalem ai lam n nga ai sha, kadai mung tawn kau da n hkrum ai hku rau hkawm sa ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Anhte yawng bung pre ai lam langai sha hta hkawm sa nga ga ai. Yaw shada lam langai sha, tsawra myit hte hkam sharang myit galu kaba ai hte shada da myit tau pawn ba hkat ya nga ga. Ndai lusha gam ladaw hta, Karai Kasang gaw anhte a prat, anhte a dinghku, anhte a magam bungli galaw ai shara ni hte aten jahtum ai lam hta kaga masha ni hte rau hkawm sa shangun nga ai. Shanhte a ga hpe madat mara ai. Tinang hkum hpe sha myit maju jung nna, ra kadawn ai lam hpe sha myit taw ai, gunglau ai lam ni hpe ninghkap lu na lam, jep joi yu na matu hpyi shawn nga ai. Karai Kasang a mungdan magam bungli hta jau ni, ap nawng da sai ni hte hpung hpung masha ni hku nna, kaga masha ni hte rau jawm galaw nga ai kun, ngu ai hpe Madu a man e tinang hkum tinang san yu nga ga. Anhte gaw makau grup yin hte tsan ai ni hpe hkap tau hkalum la ai lam hta hkumhkrang a daw shan langai hku hkam sha nga ai kun? Shing n rai, shanhte ni hpe tsan mat hkra galaw nga ai kun? Rai yang, ndai gaw myit malai lu na matu lahkawng lang ngu na hku saw shaga ai lam rai nga ai. Masum hta e myit mada let rau hkawm sa ga, ngu ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte hpe ga si jaw da chyalu rai nga ai. Myit mada lam gaw myit n daw n hten shangun ai. Jubili a madung kabu shiga gaw, lusha kam ladaw hkrun lam kawn, Ista, Paska awng madang lam de sa wa lu na matu rai nga u ga. Wa Shabyin Benedict 16 gaw Encyclica Spe Salvi hta anhte hpe sharin shaga da ai hte maren, shinggyim masha gaw hpring tsup ai tsawra myit hpe ra kadawn nga ai. Si hkrung si htan mung, asak mung, lamu kasa ni mung, du salang ni mung, hpan da ai arai ni, n-gun atsam ni mung, tsaw ai arai ni mung, sung htum ai arai ni mung, nye a hpan da ai lam yawng hta nga ai hpa mung, anhte a Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang a tsawra ai myit hte anhte hpe garan ginhka kau lu na n rai. Hkristu gaw myit mada shara de bai hkrung rawt wa sai. Shi gaw bai hkrung rawt wa nna, hpung shingkang arawng sadang hte up nga ai. Si hkrung si htan gaw awng madang de galai shai mat nna, Hkristan ni a makam masham hte myit mada shara kaba gaw ndai hta e nga nga ai. Hkristu hkrung rawt ai. Rai yang, ndai gaw myit malai lu na matu saw shaga ai lam masum rai nga ai. Myit mada shara de, Karai Kasang hte shi a htani htana asak ngu ai ga sadi kaba hpe kam hpa na matu saw shaga ai lam rai nga ai. Tinang hkum tinang san yu nga ga. Madu nye a mara ni hpe raw dat kau ya ai hpe ngai kamsham nga ai kun? Shing n rai, ngai hkum ngai hkye la lu ai zawn galaw nga ai kun? Hkye hkrang la ai lam hpe ra sharawng nna, dai hpe lu la na matu, Karai Kasang a karum shingtau lam hpe ngai hpyi nem nga ai kun? Labau hta byin lai wa sai mabyin ni hpe lachyum shapraw lu shangun ai myit mada lam hpe ngai hta teng sha hkam sha nga ai kun? Tara rap ra lam hte maren, anhte a daju nga shara ngu na hpe makawp maga na matu hte, kadai mung ngam kau da hkrum ai hku n hkam sha lu hkra galaw na matu, anhte hpe shadut ya myit ga. Tinang hpe shadut ya ai myit mada lam hpe tinang gaw teng sha hkam sha nga ai kun? Hpunau ni e, Yesu Hkristu hta Karai Kasang a tsawra myit a majaw myit daw myit hten ai lam n nga ai myit mada lam hta anhte ngang grin nga ga. Myit mada lam gaw myit wenyi a ngang kang ai hte n-gang rai nga ai. Masha shagu hkye hkrang la hkrum lu na matu akyu hpyi na lam nawku hpung hpe shadut ya nna, sumsing lamu a hpung shingkang hta hkungran la nnan Hkristu hte rau hpawng de na hpe myit mada na matu shadut ya nga ai. Ndai gaw, Avila mare na san pra ai Teresa a akyu hpyi ga rai nga ai. Myit mada nga u, nye a wenyi e, myit mada nga u. Dai nhtoi hpe mung, dai ahkying hpe mung, anhte n chye myit dai. Nanhte a myit n galu ai gaw, tengman ai lam hpe kam shut shangun nna, grai kadun ai aten hpe galu ai aten de galai shai kau ya ai rai tim, yawng mayawng gaw lawan ladan lai mat wa nga ai. Myit mada lam a kanu Maria gaw, anhte a matu akyu hpyi htinglu ya ai hte, ndai lusha kam ladaw hkrun lam ting hta manang tai hkan nang hkan sa nga u ga law, nga nna e, February shata praw 6, 2025 ning Wa Shabyin Francis kaw nna e tsun lai wa ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi shi la nga sinsin shangwi shapyaw da ai, Dai Daw Shara ngu ai yungwi mahkawn hte, nu wa ni hpe shangwi shapyaw na ga ai law. Dingsing Jaw Ginwang Hkap Ra Sha Ninghtawn Lailawng kaw nga nna ya lana tsup ja, San Luka Sha Ninghtawn IDP kyam hta shanu nga ai. Rosa Nbrang Yun Htang gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Lai wa sai 16 ning tup, Karai Kasang a shaman chyeju hte sak hkrung hkawm sa lu ai majaw mung, ndang tsun hkra chyeju dum ai. Du na Oktoba shata 29 ya shani 18 ning hpring na rai nga ai tsawra ai kasha, Yan Jing, matut nna, Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nna, laika hpe sharin hkaja la lu ga, grau nna myit su ai manang ni hpe kasi kaja madun lu ai kasha mung byin tai nga u ga, ngu ngai kanu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Ginwang San Luka Sha Ninghtawn Hkashang mare kaw nga lai wa nna ya, Shweli Jau Ginwang Nawng Lung Sha Ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpau Lu Bawk Sin gaw, ya ten hta ramma nkau mi gumhpraw tam hkawm nga let, kanu kawa ni gaw hpyen yen hkan yak she yak, kasha ni gaw Miwa hkran kaw gumhpraw tam sa ai nga, KTV hkan pyaw hkawm, tsa ni lu hkawm rai, shat sha kyu hpyi pyi n chye hpyi rai, pyaw hkawm taw nga ai ramma ni hpe pyaw len taw nga ai lam kaw nna myit malai lu ai hte, tinang a hkum hpe manu shadan let, kaja ai ramma langai mi hku na sak hkrung hkawm sa lu ai myit malai wa lu ai chyeju ni lu la u ga matu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Dai Shang kaw dut taw nga ai, Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai, Kanau Mangshang Langding hte Aning Lu Awng, Kanam Dingmyaw Yan Nu wa ni, Karai Wa a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kana shawng myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, tengman ai lam hta gwi gwi tsap asap ap nawng mat wa sai. Hpushawng hpuba ni a wenyi ni ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu ga. Bai, Prang Kadung jau ginwang, Jangma Kawng hta nga lai wa nna ya, Miwa mung, Wang Ze Shu ginwang, Hpawdaw mare hta shanu nga ai, Rita Jangma Roi, dum nta masha ni, Wa Karai Kasang shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let magam bungli ni awng dang nga mu ga. Lai sai ten, Kamai Sirung kaw shanu nga nna ya Myitkyina Rambu Lawk kaw shanu nga ai, Agu Hpaula Tang Gun hte Ashawng Jangma Morin, dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Galaw sa nga ai magam bungli ni awng dang u ga matu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Dai Daw Shara ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.